a leḥbab-nneɣ ɛzizen, am akken nuɣ tanumi, aql-aɣ nuɣal-d ad neddut yid-wen di tafat n Lmasiḥ. Mazal nettkemmil di leqraya n wawal n Ṛebbi i yura umceggeɛ n Lmasiḥ s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen i yenṭeq, wagi d ayen yuran di tebrat n lewḥi i d-yura i wat Kulus, d awal merra i aɣ-d-ittunefken i nekni, d ayen ara ɣ-inefɛen, d ayen ara ɣ-ifken tafat i s ara nwali di ddunit-agi i deg nella. Ihi tura d lawan i wakken ad nellit taktabt iqedsen, ad nẓer d acu i yura Sidi Ṛebbi, d acu i yebɣa ad as-nsel. Ihi aql-aɣ dayem di Kulusya, ixef 3, taṣeddart 16 ar 21. Ihi amceggeɛ n Lmasiḥ yenna ad yili wawal n Lmasiḥ izdeɣ deg-wen s lxirat-is imeqqranen. Tagi, nezmer ad d-nini di lḥaqiqa lewṣaya i aɣ-d-yefka, d akken, yeɛni, yettmenni ad aɣ-d-yaf lḥal, nekni yellan, nekni itebɛen s tikli-nneɣ abrid n Sidna Ɛisa. Inna ihi ilaq ad yili wawal n Lmasiḥ d awal izedɣen gar-awen, izedɣen deg-wen s lxirat-is imeqqranen. Mačči d awal kan ara yili nesla-yas dɣa ad t-nettu, meɛna ad yili d awal izedɣen deg-neɣ s lxirat-is imeqqranen i aɣ-d-yewwi. Awal n Lmasiḥ ilaq d awal ara yilin yezdeɣ, d awal ara nesɛu i tudert-nneɣ, yis ara nidir kra ara nekk dagi di ddunit-agi am leɣrur, imi neḥwaǧ-it aṭas, mačči d kra. Amceggeɛ n Lmasiḥ deg wawal-is, imi awal-is d awal i tella tezmert n lxir. Yenna-yaɣ-d ɣef wawal-agi n Lmasiḥ i ilaq ad izdeɣ di tlemmast-nneɣ. Ihi bɣiɣ ad d-sfehmeɣ lameṛ-agi, amek i ilaq ad nissin Lmasiḥ Sidna Ɛisa belli yusa-d d ṣṣeḥ s wawal-is i wakken ad izdeɣ deg-neɣ. Mačči d ayen i nezmer ad t-id-nessefhem s imeslayen i yiwen akken ad t-yefhem. Ad d-awiɣ lemtel, ma tebɣiḍ, ad s-d-tesfehmeḍ i yiwen, ad as-tiniḍ amek i ẓidet tamemt. Ur tezmireḍ ara ad s-tt-id-tesfehmeḍ s umeslay, ur tezmireḍ ara ad s-tt-id-taruḍ s leqlam, meɛna ilaq-as ad tt-yeɛreḍ s yiman-is netta, akken ad yefhem amek-itt lbenna i tesɛa tamemt. Ma yella ur tt-yeɛriḍ ara netta s yiman-is, ur tezmireḍ ara amek ad s-tt-id-tesfehmeḍ. Ihi diɣ netta awal n Lmasiḥ Sidna Ɛisa, akken ad nissin lbenna-s, akken ad nissin tazmert n lxir yellan deg-s, akken ad s-nefk tazmert-nneɣ, ad s-nefk ulawen-nneɣ, akken ad yili yezdeɣ deg-neɣ. Ihi ilaq-aɣ ad t-neɛreḍ. Akka, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ilaq ma yella mazal ur tessinem ara lecɣal-agi i s d-yusa Sidna Ɛisa, ihi ɛerḍet awal-is, slet-as seg wul-nwen, rret-tt ɣer wul-nwen, bdut ttɛebbiret, bdut steqsayet fell-as akken ad tfehmem. S wagi, s wakka i tzemrem ad tfehmem lecɣal-agi i yella lxir i s d-yusa d ameqqran Lmasiḥ Sidna Ɛisa s wawal-is. Dagi ihi amceggeɛ n Lmasiḥ ikemmel yenna, slemdet gar-awen, twalaḍ, yenna, slemdet gar-awen, slemdet gar-awen, yeɛni awal n Lmasiḥ. Yenna, mseǧhadet s kul lecɣal, s kul lḥaǧa. Yenna, mseǧhadet, yenna, ama s tuɣac n ccna d usefru, yenna, cnut i Sidi Ṛebbi seg wul-nwen, s leḥmadi d ṛṛeḥma. D wagi i d-nniɣ, awal n Sidna Ɛisa ilaq ad t-nettɛebbir, mačči kan siwa s umeẓẓuɣ-nneɣ ma nesla-yas, meɛna ilaq ma ad t-nessekcem ar daxel n wul-nneɣ, dinna ad nebdu ad nesɛu lḥubb d ameqqran ɣef wawal-is, yenna, cnut awal-is, cnut-t s ccna akked usefru, i wakken ad ken-iččar dɣa tudert-nwen, am wakken yella di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ikemmel yenna dagi, yenna, slemdet ihi gar-awen. Wagi d ayen ilaqen i kul amasiḥi ad t-ixdem. D ayen ilaqen i warraw n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad slemden gar-asen. Lmeɛna n wakka, ilaq ad ttnejmaɛen gar-asen. Kunwi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ad tettnejmaɛem gar-awen, ad teslemdem gar-awen awal-agi n Sidi Ṛebbi. Imi Sidi Ṛebbi s Lmasiḥ Sidna Ɛisa yefka-yawen tazmert-agi i s tzemrem ad tilim di lxedma-ines, ad teslemdem awal-is, ad s-tnejmaɛem ama deg yexxamen-nwen, ad tilim tezgam dayem ad d-tasem ɣer tmezgida, dinna wa ad iɛawen wa, ama s leḥmadi, ama s ccna, ama s usefru, deg wayen akk ara iḥemden Sidi Ṛebbi, am akka yenna umceggeɛ-is, yenna ad tḥemdem, ad tḥemdem Sidi Ṛebbi s leḥmadi d ṛṛeḥma. Twalaḍ? Ccna-agi i d-yenna umceggeɛ n Lmasiḥ, ad tecnum s leḥmadi s yisem n Sidna Ɛisa. Leḥmadi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, d ayen yesɛan lqewwa tameqqrant. Aṭas ahat ur nefhim ara lameṛ-agi. Leḥmadi, mi ara tḥemdem Sidna Ɛisa s yisem-is yellan di lɛezz n Sidi Ṛebbi, deg-s lqewwa tameqqrant yessebɛaden lerwaḥ n cceṛ n ddunit, ur zemmren ara ad d-qerrben ɣur-wen. Ccna d leḥmadi s yisem n Sidna Ɛisa d tazmert tameqqrant igezzmen sslasel n wuzzal, sslasel n wuzzal i s yettwacudden imeḥbas. Wagi nezmer ad d-nawi lemtel-agi, mačči d lemtel kan, meɛna d ayen yuran di Lecɣal n Yimceggɛen, ixef 16 di tseddart 23. Wagi ad t-id-nɣer ihi amek i teḍra bac ad tissinem daɛni d acu wazal ameqqran i sɛant leḥmadi s yisem n Sidna Ɛisa. Ihi yura wakka ixdimen n Sidi Ṛebbi, Bulus lakked Silas. Mi llan ttbecciren awal n Ṛebbi, leḥḥun ttbecciren awal n Ṛebbi i lɛibad. Ihi llan igad i iɣaḍ lḥal, igad ur neḥmil ara awal n Lmasiḥ, wagi dayem d imawlan n ddin n lweqt-nni, Ifariziyen. Ihi ɛeddan ṭṭfen-ten, ṭṭfen Bulus lakked Silas, wten-ten, rran-ten ɣer daxel n lḥebs, cudden-ten s sslasel, yerna iɛessasen n lḥebs ddewwiren akken ur zmiren ara ad ḥerken. Ihi nutni sdaxel n lḥebs. Yerna ttewten, wten-ten, jerḥen-ten. Meɛna akken d-yeḥḍer yiḍ, ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yers-d fell-asen, ttun merra lejruḥ-nsen, bdan la ḥemmden Ṛebbi, cennun s ccna d usefru. Ḥemmden isem n Sidna Ɛisa, ḥemmden isem n Baba Ṛebbi. Ikcem-iten lferḥ, di tlemmast n ccedda, ikcem-iten lferḥ. Nutni d imeḥbas, netta imeḥbas lweqt-nni amek xeddmen, imeḥbas, ttwacudden s sslasel n wuzzal, ama deg iḍarren, ama deg ifassen, ama deg umgerḍ-nsen, deg uqerru. Cudden, ur zmiren acu ara xedmen. Bulus d Silas bdan la ḥemmden Sidi Ṛebbi s ccna d usefru. D acu yeḍran? Akken i k-nnan d ttnaṣfa n yiḍ, tewwet zzelzla di lqaɛa, izelzel, ad iniɣ, lḥebs-nni, sslasel-nni n wuzzal ɣlint, sslasel deg ifassen-nsen ɣlint, fsint, sslasel deg iḍarren-nsen ɣlint, fsint, sslasel s icuddent tewwura, tiwwura n lḥebs llint. Armi aɛessas iɛussen lḥebs, aɛessas lḥebs, yeffeɣ-it leɛqel. Ihi yenwa rewlen-as imeḥbas ruḥen. Axaṭer ma yella rewlen-as imeḥbas, s leɛmer-is ara ixelleṣ, netta ara ixellṣen ad yemmet. Yessawel-as-d umceggeɛ n Lmasiḥ dɣa Bulus, ini-as: "Ur ttaggad, aql-aɣ merra da", axaṭer iɛedda ad ineɣ iman-is. Yeẓra acu t-yettrajun. Ihi, tiwwura n lḥebs llint, sslasel ɣlint, leqyud fsin. S wacu? S ccna d leḥmadi, s yisem n Sidna Ɛisa. Wagi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, d ayagi ɣef i aɣ-d-iweṣṣa. Inna: "Ḥemdet Sidi Ṛebbi." Inna: "Leqyud yellan cudden ad fsin." Twalaḍ, aɛdaw cciṭan ur yezmir ad iqerreb anda ara ilint leḥmadi. D awal n Sidi Ṛebbi i yennan, inna: "Ṛebbi yezdeɣ di tlemmast n leḥmadi." Mi ara ilint leḥmadi s yisem-is, Sidi Ṛebbi yella yeḥḍer di lweqt-nni. Leḥmadi-agi, ihi, ilaq ad t-tesɛum sdaxel n wul-nwen. Leḥmadi s yisem n Sidna Ɛisa, ad t-tesɛum deg wul-nwen. Am akka yenna umceggeɛ-is, yenna ilaq awal-agi n Sidi Ṛebbi ad yezdeɣ deg-wen. D tanezduɣt, ad tesɛum sdaxel n wulawen-nwen. Cnut s yisem n Sidna Ɛisa, sslasel icudden, i si tcudd ddunit, ma yella kra ad ɣlint, ur d-yettɣima wacemma. Ddnub, leqyud n ddnub fsin, dayem s yisem n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ, netta yellan d Ssid n lxelq n ddunit. Iseɛdiyen a leḥbab, kunwi yeslan ass-a i lesrar-agi n Sidi Ṛebbi, ihi yella leslak ay tettraǧum, d ṣṣeḥ d leslak i tettraǧum. Ad nkemmel di leqraya, amceggeɛ n Lmasiḥ, ikemmel yenna: "Ayen akk ara txedmem, ayen akk ara txedmem, ama s wawal, ama s lecɣal", amek yenna? Yenna: "Xedmet-tt s yisem n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ." Yenna: "Ad ternum S-yes ad tḥemdem Ṛebbi yellan d Baba-twen. Tagi d lewṣaya i ilaq ad tt-nerr ɣer wul-nneɣ, ad necfu fell-as, ur tt-ntettu ara. Yenna ayen akk ara txedmem, kul lḥaǧa ara txedmem, yenna ad txedmem ama s wawal, yeɛni ma tneṭqem, ma yella theddrem, yenna ayen ara txedmem s lecɣal-nwen ay txeddmem, yenna dayem s yisem n Sidna Ɛisa ara txedmem. Yenna xedmet-tt dayem s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad ternum ad tḥemdem Baba-twen Sidi Ṛebbi yellan deg igenwan. Yettsemma mi ara tḥemdem isem-agi n Baba Ṛebbi, axaṭer ikcem-iken yakan lferḥ. Imi ccɣel-nni i txedmem yeffeɣ-d d ccɣel n lɛali. Ma d awal-nwen, awal-nni ara thedrem, d awal ad d-yawin lxir, axaṭer thedrem s yisem n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Acḥal a leḥbab-nneɣ ɛzizen, wagi yeɛni d igad itettun lecɣal-agi. Am akken neɛlem, ṛṛuḥ amcum n ddunit yewjed di kul lawan. Yettɛassa, yettɛassa anida ulac Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Anida ulac-it deg wulawen, anida ulac-it deg yexxamen, ihi ad ikcem ɣer din. Xeddmen lecɣal, aṭas i ixeddmen lecɣal-nsen, meɛna s lefhama-nsen, mačči s yisem n Sidna Ɛisa. Acḥal ay d-itteggrayen di nndama di ccɣel i xedmen. Axaṭer fekkren ahat, fekkren f ccɣel-nni, fekkren s lefhama-nsen, mačči s yisem n Ssid n lxelq n ddunit. Acḥal i yeɣlin di nndama, ula di zzwaǧ-nsen. Ɛnan di lemtel ad xedmen axxam, meɛna mačči s yisem n Sidna Ɛisa, ayen akken i ɣef ifekkren yeḍḥa-d d lexṣara, yeḍḥa-d ɣelṭen, tɣelṭ-iten lefhama-nsen, sɣelṭen-ten wallen-nsen. Xaṭer Lmasiḥ Sidna Ɛisa, mi ara nendeh yes, Ṛṛuḥ iqedsen ikeččem ɣer wul-nneɣ, ittak-aɣ tafat i s-nwala. D tagi i d lmeɛna i t-yenna ayen akk ara txedmem, ama s wawal-nwen, ama s lecɣal-nwen. Ma yella kulci-nwen yedda di ṭṭlam, kulci ad yili di nndama. Meɛna ma nexdem kulci s yisem n Sidna Ɛisa, dinna netta ad aɣ-ifk tafat ad nwali ayen akk ara nexdem, ur iseɛɛu ara nndama taneggarut. Axaṭer a leḥbab-nneɣ ɛzizen, aweṣṣi-agi i ɣ-d-iweṣṣa Sidi Ṛebbi, axaṭer ɣur-s lexbar, nndama taneggarut acḥal ay tewɛer. Nndama taneggarut d tin i iweɛren. Llant teswiɛin tella nndama ur nesɛi ara ddwa. Kamel, ur tettudawi ara. Ad yeɛnu bnadem ad yexdem yiwen ccɣel ur yendih ara s yisem n Ssid Lmasiḥ. Netta yettaken tafat i yettwalin wulawen. Axaṭer ma d allen-agi uqerru-nneɣ, ayen ara twali tiṭ-ik, tiṭ-ik tezmer ad k-tesseɣleḍ. Ad k-tesseɣleḍ. Ad s-tǧeɛleḍ d lḥaǧa lɛali, meɛna nettat d lḥaǧa i d-issegrin nndama. Meɛna allen i nesɛa deg wul-nneɣ d tidak i s-nettwali leḥwayeǧ, ma yella yeččur-aɣ ṛṛuḥ n Sidna Ɛisa, lweqt i nendeh s yisem-is di kul lḥaǧa ara nexdem. D lecɣal-agi aṭas i ɣaben lecɣal-agi, axaṭer ur ten-ssinen ara, ur ten-ssexdamen ara. Sidi Ṛebbi, leḥbab-nneɣ ɛzizen, yefka-aɣ-d kul ttawil i wakken ad nesselḥu kullec, ad aɣ-d-yeglu s lferḥ. Xas yella leɛtab di ddunit, teẓriḍ, ur ttagadet ara. Ma yella tnedhem s yisem n Sidna Ɛisa, txedmem yiwen n ccɣel, ad yili temmugrem-d leɛtab, am akka i d-nniɣ ɣef yixeddimen n Sidi Ṛebbi, Bulus akked Silas, nɛettaben aṭas. Meɛna lferḥ i asen-ifka Sidna Ɛisa, yeɣleb leɛtab-nsen. Ur d-iban ara. Anda d-iban leɛtab-nsen? Yefreḥ wul-nsen, bdan cennun. Ccna-nni i cennun, ḥemmden Sidi Ṛebbi s yisem-is, armi ɣlin leqyud yettwacudden. Tiwwura n leḥbas llint. Anɛam, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, tiwwura n leḥbas llint. Zemreɣ ad kemmleɣ di leqraya deg wayen akka i nenna di lecɣal n yimceggɛen. Ihi, aɛessas n lḥebs mi iwala, yewhem, amek akka? Iǧɛel imeḥbas rewlen, nnan-as, "Aql-aɣ da." Dɣa yuɣal-it-id ṛṛuḥ. Imir yesteqsa amceggeɛ Bulus, yenna-yas, "Ini-yi di leɛnaya-k, d acu ara xedmeɣ ihi akken ad afeɣ leslak?" Acu i t-iǧaweb umceggeɛ Lmasiḥ? Ini-as, "Amen s Sidna Ɛisa ad tettwaselkeḍ s kečč s tfamilt-ik, s kečč s at uxxam-ik." Twalam a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ma yella yiwen deg-wen yesɛa Lmasiḥ Sidna Ɛisa yumen yes, leqyud icudden fsin fell-as. S wakka ad yezmer ad yehder s yisem n Sidna Ɛisa. Yezmer lḥal ad d-yawi ula d at uxxam-is, arraw-is, tameṭṭut-is, ad amnen s Sidna Ɛisa. Am akka yexdem uɛessas-agi n lḥebs, yesteqsan Bulus: "Acu ara xedmeɣ i leɛnaya-k?" Yenna-yas: "Amen s Sidna Ɛisa, ad tettwasellkeḍ, ad tettwasellkeḍ, s kečč, s at uxxam-ik." Aɛessas n lḥebs d acu i yuɣ tanumi ixeddem? Yuɣ tanumi ad ijbed akrabac, ad ikkat imeḥbas alma jerḥen d idammen. Acu i yuɣal ixdem? Imi yumen s Sidna Ɛisa, yuɣal yeddem amceggeɛ Bulus akked Silas, isekcem-iten s axxam-is, idawa-ten, icudd leǧruḥ-nsen, ifka-yasen lmakla ččan. Yettsemma ibeddel tikli. Ur yeqqim ara d win akken ikkaten imeḥbas, meɛna yuɣal d win i ten-iḥemmlen, tekcem-it leḥmala n Sidna Ɛisa. Aɛessas-agi n lḥebs yumen s Sidna Ɛisa. Ihi, yessekcem ixeddimen n Ṛebbi ɣer uxxam-is, tameṭṭut-is d warraw-is ferḥen ula d nutni. Rnan di lferḥ-agi, rnan umnen. S wakka i ttwaselken. D tagi d lmeɛna, ad tettwaselkeḍ, amen s Sidna Ɛisa, ad tettwaselkeḍ s kečč lakk d tfamilt-ik. Yeɛni ula d tafamilt-ik, d arraw-ik, d iɛeggalen akk n uxxam-ik, ad ten-id-yawiḍ ad amnen s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. S wakka ula d nutni ad afen leslak. D ayen yelhan, a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Amceggeɛ n Lmasiḥ ikemmel yenna: "Ayen akk ara txedmem, ilaq ad t-txedmem mi ara tnedhem s yisem n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ." Yenna akka: "Kulci-nwen ad awen-d-yawi s lxir." Xas yella leɛtab, ur ttagadet ara. Axaṭer awal n Ṛebbi d netta i yennan. Yenna: "Ẓret akka", d awal n Lmasiḥ. Kulci d awal n Lmasiḥ. Yenna: "Ẓret akka, kulci ixeddem s lxir iwumi? I wid iḥemmlen Ṛebbi." Ma twalim yemmuger-iken-id leɛtab d wuguren, ur ttagadet ara. D uguren-nni ara d-yawin lxir, kulci ad ibeddel. Kulci ad t-yessexdem Sidi Ṛebbi i lfayda n wid iḥemmlen Sidi Ṛebbi. Ma yella tḥemmlem Sidi Ṛebbi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, d acu ara yeḍrun? Ad txedmem ayen akka yenna umceggeɛ n Lmasiḥ. Yenna ad tesɛum, ad tidirem s wawal-is. Ad tesɛum awal-is ad izdeɣ di tlemmast-nwen, ad izdeɣ gar-awen. Twalaḍ? Ulac lxir ameqqran sennig wagi. Ulac lxir ameqqran sennig wagi. Di nnuba nniḍen, aṭas ara d-nsel di lesrar akka am wigi, ad nẓer amceggeɛ n Lmasiḥ amek i d-yehder ɣef tfamilt n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yesɛa tafamilt, yesɛa dderya-s, yesɛa arraw-is d nekni. Meɛna tafamilt n Sidi Ṛebbi, ad nẓer amek i d-yehder, amek i aɣ-d-yefka leqwanen i s ara tili tfamilt-nneɣ, d tafamilt n Sidi Ṛebbi, d tafamilt iseggmen, yelḥan s leqwanen yellan di lebɣi n Ṛebbi. D wagi ara nẓer di tedwilt i d-iteddun, di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ma yella di sya ar yiman, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ihi ssarameɣ ayen akka i teslam ad yili izdeɣ deg wul-nwen, ad yili Sidna Ɛisa d anezdaɣ deg wul-nwen. Ihi s wakka ara ken-ǧǧeɣ di talwit, ad awen-iniɣ, ad tinim merra yid-i, amin.